E' grande la Dali star E' grande la Dali star E' grande la Dali star E' adattato los belli e bentornati nel Pashix Siamo qui tornati con un novissimo video Oggi siamo qui tornati per un vlog allo stadio Oggi andiamo a vedere Roma Sassuolo Valida per la 29esima giornata di Serie A Team E la 29esima giornata cruciale per la nostra corsa verso la Champions League Il Bologna ha vinto all'ultimo E oggi invece si sfideranno Fiorentina, Atalanta e Inter e Napoli E quindi è importante non perdere punti oggi Perché rischiamo di perdere il terreno verso il Bologna Ma soprattutto farne guadagnare i nostri avversari E detto questo vi lascio al video Ciao Sì sì Il Bologna Entrano i giocatori A te che non sarai mai sola Perché non hai lasciato mai me A te, a te, la mia fedeltà Da sta voce nasce un coro Son centomila voci Che hai fatto innamorà T'ho di pittagno Gialla con le sole Rossa come il cuore mio Non ti fa cantare Tu sei una canta grande E grande la caristà Roma, Roma, Roma Corre di sta città Unico grande amore De tanta e tanta gente Che hai fatto innamorà Dai Daniele De Rossie Comincia il primo tempo di Roma Sassuolo Bello esce a bello Andiamo Bello E dai eh E dai eh Bravo Bello Bello No No Cazzo Dai che usarti Dai che usarti Dai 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 No Non ci credo Ma non ci credo Bravo Bello Bravo Dai Niente Oh non ci si fa No Ma guardate che c***o Oh Ambedia war Mettila Mamma mia Cambi Esce spina Entra Jesse Wigman Bello E dai Su Niente Elce è corto Ammazza Cristante Il cartellino no Due minuti di recupero dai se può fa Comincia il secondo tempo di Roma-Sassuolo Lollo, me sa che pellegrini E Crisa Il capitano Il capitano Andiamo E andiamo E si riparte sull'1-0 per la S-Roma Madonna che aveva visto No, peccato Però Pellegrini è ispiratissimo No, attenti Bravo Jesse Bravo Mille Brava tipo Cristante, signori Che è tornato No, cartellino giallo a Pellegrini Eh no, eh no Attenti Bravi, bravi Bravo Riprovaci Dai Romelu Eh, eh, eh Niente, eh Niente Bravo Dai, mangio Dai, dai Mamma mia Brian Oh, fate un altro sonno Che ti devo dire Oh, chiudi Chiudi No, chiudi Chiudi Ma come niente Come niente Bravo Svealer Sì, così Ia Ia Ok, ok, ok Doppio cambio Carstorpe per Celic Esce a war e entra a ball Danzi Dai, bei cambi Bei cambi No Bravo Che aveva fatto Baldanzi Mamma mia Che aveva fatto In una frazione di secondo Tutti a sedere Mamma mia Mamma mia Che gli ha fatto Il soldato Brian Attenzione Bravi Oh mio Dio Che cazzo è successo Oh mio Dio Cristo Fuori Lukaku Dentro a Zmun E fuori al Sharawi Dentro Hausen Dai che fu Dai a cappuccio Lik Dai Niente Bardanzi C'ha il piedino delicato Non la spara In porta Giallo a Zmun Farlo per ripartenza E bravo Doppio fallo Su a Zmun Così No, eh Giusto il giallo Ma 4 minuti di recupero Sarebbe bello Magari un altro Gol di a Zmun Così Dal nulla Vai Niente Oh non ci dice mai Occhio Occhio E finisce così Roma 1 Sta solo a zero Dai Grande prova E adesso Siamo Roma A volta a carica Puglia Dai Fonda Roma Grazie Roma Che ci fa sentire amici Anche se non ci conosciamo Dimmi cos'è Forte in fondo al core Che ci toglie il respiro Che ci fa Dall'amore Grazie Roma Che ci fai vivere Abbracciarci ancora Grazie Roma Grazie Roma Che ci fai vivere E sentire ancora Una vittoria Una persona Nuova Dai Dovresti tornare a casa Andiamo indietro E il video termina qui ragazzi Una vittoria su offerta Ma che alla fine ci regala Tre punti importantissimi Per la nostra corsa champions E che ci permettono Di mantenerci A meno tre Dal Bologna Detto questo Spero che come sempre Il video vi sia piaciuto Iscrivetevi Le like Campanella Del Bacchic Se tutto Bella